Naimbag nga oras iti tunggal may sa kabarbaro man na napakasaritaan ti may patangatang dito YouTube channel JENA ALMOITE drama. Iti drama Manang Bianang. Manipod man nga rod kini kabsat densyo tintay patangatang ay drama itangam sakbay na nabara paya kablaaw kada edmalin risko dita abra ni bulong manggad kani Lolita Maganay dita Hong Kong. Kastiman nga rod ti kuna ni kabsat densyo. Dear Manang Bianang, aday di mo nang asawa kat ada anak ko kankwana. Idi kwan nang asawa akmanan iti may kadwa gundaway. Ngam daksang gasat, tati natumpo nga kamay kadwa nga asawa, masaksakit. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Hello, Densyo, ading ko. Hello, Manang Mayla. Awanan, natayon ti asawak. Ha? Ala, apay ngay. Di na nalasatan ti sakit na manang. Inyawid min di ti balay. Malamayan ang ti asawak. Sige, sige. Taumayak adagos tita. Bye. Ay na, unaya-naya Rosemary anak ko. Taimpan mo matan. Imbes sa siyak ngayon am tilamayam to. Saan ta si kamat tilamlamayan men? Ay na. Densyo, awanan tanak ko. Wan nga rod nanang. Na-stress sa mga men. In-stress mo sa mga men. Isa na trigger ti sakina. Ni, saan mo't ananang? Manipod nagden na kami ti anak yaw. Jak pulos inikan iti sakit ti ulo. Nakita yung mat no kasano ti panangasikasok ken ko ana. Nangruna iti masakitan. Kahit kasano nga ti apukok kada kayaw. Alaag tayo jay matbalay ti kanayon ngayon na. Kandi mo matlama asikaso, tada trabaho. Ang mga napampanunutang kidi ti mga alay ti yaya na. Ay uray sa anon. Sayang ti swildom. Itad mula kanya ko na ti swildom. Tanay baglang ay gatang itigatas tanak mo. Hala, pagsaritaan tayong tulay tayong ton maitabonan ni Rosemary nanang. Ay, kano ka na, ti tabon ni ipagmaw, may lanak kaw. Inton bigat ka nun, tatang. Ayan yan. Namidwa na nabalo di kabsat mo. Babaluan samat ni Densyaw. Kaasi nga rod, tapinanawan damanan. Ni Aimee nga imo nang asawa na, natay ga po iti disgrasya iti lugan. Sa ita, natay mat iti sakit jay may kadwa nga asawa na. Kasi nagtidwa aputot na ta awan inada. Wan nga rod tatang. Naimbaglaangan ta adadagi jay katugangan ni Densyo ang mga awir kadagi jay putot na. Wen dandani di na pa'y ipakitan nag apo ko may. Kat apo kok mat nag ta anak ko ti amada. Bukbuko ng damutan nag putot ni Densyaw. Makipaglading itak iti pupusayan ti anak mo, Delfina. Agyaman na gudaw. Ay, nagrigat nga aklunan nga mawan maramidak. Wen talaga kasta. Mawakat tirik na, ta kasta kami mo't lang, hindi natay ti anak ka. Nga imo ng asawa ni Densyaw. Ay, Okay, di alam to ti apo kam kada Densyaw. wan imbagak day taken kwanan. Tadi na matlama asikaso, tada ka nga rod trabaho na. Wen nga raw, makumikom ni Densyaw. So nga inalakmot idi ti apo kok kenkwana, ta awan mangbantay. Ay, kaasimot na kita pukot ha. Awan inadan. Wen nga rod Ay, sapay ko ba ata saan na mga sawa ni Densyaw, tanay? Duan nagiti putot na. Duan ti suportaran na. Apay, mga sawa pa'y langata. Ay, no siyak ti masurot uray saan kuman. Piun nga rod No mga sawa manan, ti manayunan manan, ti putot na suportaran na. Wan nga rod isu nga uray saan kuman. Kat, anyat planum ita ading ko. Tana itabunan day di ipag. Umayak man pa lagyan iti balayo kada tatang manang. Kasla mabagtitak na daak iti balay. Ay katun nalawa mo ti sigod abalay tayo. Kan bumalay ka dito
Ta dito'y ka nga rod ti sigod abalay tayo. Iso anawaya ka latang agnaad dito'y no kayat mo. Wan mo't nga main din siyaw. Agnaid kan dito itapno adda kami akan kaduam. Sapay inaladan sanjay anak mo. Uwan tatang, inala ti may kadwa katugangak. No awan ko mabasit nga anak ko. Alaak jay anak mo dito'y tasyak ti mga awir. Sana balit adda ni nanang ang mga sikaso manang. Ken adda dagi jay aanti na iji balay da. No awan ko matrabaho akat siyak ti mga awir kadagi jay anak ko. Hangam jakmat ngamin masango. Wen sa bagay, nairwam jay anak mo ijay balay da katugangam. Ta ijay tinagnaedan na idi masakit day di ipag. Saan aya? Uwan manang. Alam kit din nagiti kawus mo niti balay. Dito'y kan nga agnaed anak ko. Uwan tatang. Adda nga glidayak na adda ki balay. Taawan kan kadwa ki jay. Naimbag nga oras mau, may balasang kao. Adda ni din siya kapsat mau. Ay adda, tatago to. Sumra kayo Ay anak, balasang kao. Tensyo, adda ni tatago do. Uwan manang, kumayain. Naimbag nga oras niyo tatang. Astamag, din siya barok. Ay kwa, naibos nga minan tay gatas. Vitamin kan diaper jay anak mau. Ay, jakman amaw ti dayang anak mo. Dakilan nga magdaydaya perpailaan. Kan kunak gaya mapan kunto ipapasta jing ipon na ta dangadot ita dael na. Kan papokisak to kuma. Mabitla nga ro tayo nakmangalit ti kwarta tatang. Ay, din siyaw. Nainayon ng basay ta indaktuman mo ti pasyar di anak mo. Naboring san nga gigyan latan iti balay. Siyempre, agpasyar kami Mangan kami matitirwar, kan kumatang matan na ti gamit na kas jay. Ala, mabitla nga ro tatang. Naimbag nga oras mo din siya. Nagswildo kan? Ha? Wan nanang. Ay na, aguyag ka nagbara di anak mo. Umayak ko madumawat iti pagpa-check up na. Ay, kasta aya. Bakit, kumustan di anak ko? Umay kunto kita madismisa kiti trabaho. Di ka madanagan, tagimbag mo lang dayjay. Naakaransa ka dagi jay kaya ayam na. No daramida mo ra inton maminsanan Inton awan trabaho kas jay. Alangar nanang, taamangan ag-overtime kami manitan. Nala, oray di kan umay basta mangted kay ti pagpa-check up di anak mo. Kan paggatang na mo tanay di agas na. Kan gatas, diaper kan na dumapay. O sige, mabitla nanang. Awan paila ang jay kapsat mau mayla. Awan pa'y matatang. Amang nag-overtime manin Nay, apay kanayon mo ti panag-overtime nan. No kaano nga awan asawa na abibiyagan na pagsasaron mo na mutan ti panag-overtime na. Kahit para kadagiti doang nga anak na Sa bagay matkit niya, ang manyan, ang sinublat mutan nga umay diti balay ng jinwa katugangan na nga umay dumawat iti suporta ti anak na. Kahit talaga akas ta taputot na ka nga rod. Rumbang la suportaran na ida Sa bagay matkit niya, ang emnosak ti masurot, nasaysayahat no kadwa na dagajidwa nga anak na. Kat asino nga rod ti mga awir nga kat adamot trabaho na. Ay katsyak Ay na, nagadungaan na yan nyo. Siyak tumutlat patudunin nyo ang mga awir kadakwada no ang sakit kayo. Kani, amuyumot nga dababasit nga apo ko yung kanya. Sa bagay, basta sandalakit niya baybayan ng itubing, awan problema. Wen, madlaw mo't anapatid kada tatagudo ka na na Delpina dagiti kakaanak kakadakwada. Isong awan tirumbang apagdanagan nyo, tatang.
Ala ako nakitikawas ko, taagawid ako ni Jibalay, Manang. Ni, apay ngay, kunak man no agnaid kan dito'y balay. Saanan ta kababain? Addan kadwak. Ha? Kaduam nga? Ay, addan no biyag. Ket plano min tagsimpa, Manang. Ha? Kasta aya. Ay kat addakan ka dayta Total naway ka manan. Mabalin mo manan ti mga sawa. Agyamanak ta maawatan nak, Manang. Anya di nadamag ko abalayan intong. Adda ka naman ang nobya ni Densya kat ikasar nan iti mabiet. Way, nabalayan Delfina. Apay nga yung mga asawa pa'y lang. Ha? Napadasan na matan tinamidwa ng asawa. Inton kwan mabalo manan. Ay na, saan kumamot Mga asawa pa'y lang amin. Dandanin to pagkurang ang itid ng allowance dya pukok nga anak na. Awan mabalin tayo no kastati kayat na abalayan. Kasapulan na matikan kadwa wano katakunay-nay. Ay bagbagam dya anak mo abalayan. Ibagam, tadagi jay lataputot ng tipang ibukbukan na itatensyon na. Ha? Ay awan agputot manan, adaman kabingay may itimay sapi katugangan na Maksayanan na dalawans na anak na kada kami kan nigudaw. Ay kit bayam mga asawa. Basta di naliplipatan ti responsibilidad na kadagdepo ko ta, Mari Delfina. Awan madkit diangam ha? Awan latam mo kong. Kumaano dublian na ti panaggagat na. Tapno manayunan ti sweldo na. Ay kit ibagam to na itakin ko na amaray. Ibagam madoblian na ti panaggagat na. Apay asyak lang ngay. Duwata amang ibaga paray. Si Kagayam, ti agbalin nga abalayan ko. Wain, siya kabalayan. Anyatayan tayinagan mau abalayan. Siyak ni Dura abalayan. Si Kagay, anyat nagan mo. Siyak mo't ni Intong abalayan. Imay kamay ta pagsasaritaan tayon ti kalaysa ng iti anak ta. Katuan katsapay kumaa tagpaot ti panagdenadan to. Tani, nadamag ko anamin dwa kanugayam anabalo ti anak mo. Ha? Uy, nabalayan. Ay, kasla maamakak. Nga maagpilit mo't ti anak ko ang makiasawa iti anak mo. Amok ti pampanunutin wano pagamkam mabalayan. Ang mga mabalo manan ti anak ka ket matay ti anak mo. Ay na, saan kumamot Saan nabalayan? Patsyak ngagpaot ti panagdinan to nagiti anak ta. Positibo kumalaang ti panunutin tayaw. Umadanin ti kasartamel ba? Kat agyamanak ta kinayatnak nga oray addan dua aputot ko. Ay na, saan nga umdas day talapad tapno sa anak nga agayat kan ka, Densyo. Nasingpet ka ngamin, isa kinayat ka. Agyamanak mel ba? Kat ikarit ngagbalin kanto ang naragsakit isidong ko. Ngamin, napudno ak nga agayat. Di kanto paldaangan iti denak. Kasta akmat, Densyo. Ay na, agbalinak ta na sayat nga asawakan ka. Kan inadag ita agbalinto nga anak ta. Nalpasan, ti kasaryo kan melba, anak ko. May katlon ngayon kasarmo ti asawam. May katlumeten akatugangam ni abalayan dura. Ket siyempre, may katlumeten nga abalayan ko ken ka. Ket talaga kasta tatang. Awan matdakas na? Ay kadisumay. Awan na talaga. Ibagbagak lang, mate. Kat no madaan kay to iti anak ken ni Melba. May katlon to madtay na putot mo. Sana balit kabaalak a suportara nagiti putot ko, tatang? Ay wan,
Amok na itata, nagagat ka, anak ko. Amok, adi mo baybay-an, nagiti anak mo. Ngamnay, ang reklamo na iti dua paya katugangam, ta nanayunan ka numanen, ti suportaram, ta nangasawa ka manen. Awan karbangan da nga agreklamo. Jakmat baybay anak iti anak ko nga apo ko na. Itad ko mat amin nakasapulan da, tatang. Tingarod pagnanaganda, ket amangan kano lumaksayan tit itad mo, asuporta na iti anak mo. Basta nasalon atak lakit ti akanayon. Saan to ang mapasamak da ita, tatang? Anya trabaho di asawam nga, Densyo. Awan nanang. Para balay Nay, apay ngay. Kasano makatulong kan ka ngay no di mo pagtrabahuan. Iso nga rod anang asawa ka, tapno da katulungam ngagtrabaho. Saan may taninayunam lang ti pakanam? Ha? Ay, pasensya ka ni ti pa nagsasaok din siya Ngamjak kaya tabukudan ti pampanunutag. Masapula mamuam tanay, duwan dagiti putot mo. Kasanaw numadan kayo iti anak. Amangan numayaw awanan dagita po ko may kanipare daw. Saan nanang? Di kay madanagan. Di mo may bagati kasta din siya. Taditay amo ti mapasamak iti masungad nga laldaw. Nanang? Iso ano mabalin dagdagam di asawam ngagtrabaho. Tapno makatulong matkan ka din siya. Din siya. Dito'y pala ang balay nga agnaad ni nanang atan eh. Nagrigat mo ti aginaw. Marigatan ak ngagtrabaho dito'y balay. Isa ni nanang pailaang ti makamong agluto, kan kadkadwak dito'y numapan kag trabaho. Wen, Melba. Tapno ada mga sikasukan ka, bayat ti kaawan ko dito balay. Tani, sayang mat naglangan ak iti trabaho. No kasta, umanugot ka dito'y pailabalay nga agnaad ni nanang ko. Ketwan apay kit di na saan. Di oray dito'y ngagnaad iti agnanayon no kayat na. Ay kayat na aday jay. Tawan matlat kadkadwa na iti balay mi. May kawang awana kun ijay. Naimbag nga oras mo kapsat, at dani din siyaw. Sigud amanugang ko, itinatayan nga anak ko. Ha? Ay saan pa'y matasimangpat, kabsat? Ay mabalin nga orayan, kapsat. Ha? Ay katwan Ala, sumra ka kabsat. Addan sakit din na patag agagaram iti manugang ko Ay, wantan eh. Umadanin ti kasangay di apukok aputot ni Densyo iti day di anak ko. Umayak dumawat iti kwarta ta aghanda kami mat Masapul mo nga dapuyutan na cake na. Ha? Sapay iyor-urnungan dati panagpas nga iti anak ko nga asawa na. Ay kat sabali mo ti para iti anak mo Sabali mo ti para iti anak na nga apukok. Ha? Kat kasaritam to sumangpet. Ngam basta ti amok, talaga nga dayor urnungan na. Panagkunak saan nakaamay kanday jay. Ay sana mabalin na. Lipatan na kat ti pagrabangan na iti apukokon. Ay sana mabalain. Apay, inikam jay sigud akatugangam iti kwarta din siya. Wana nang. Tausaran di putot ko inton birthday na. Nay, kita tamangan numaibos ti kwartam iti kaiitad mo. Panunutam kumamat ti putot mo iti anak ko. Ha? Wana nang. Ada nakalasin na para iti dayta. Tay sobram samot laengan ti laslasin mo para iti anak ko. Ti anak ko ti i-priority. Tay so ti asawam. Kan ti agbalin to aputot mo kan kuana. Nanang? Surutan tayo ti husto a proseso Saan mabalin adawatan dalatan ti kayat da adawatan. Umayak man kabsat. Adani din siyaw. Apay ni Densyo amanugang ko, anyat gagaram kabsat. Ay, sakbay ti amin. Yam amok pa'y ti bagay. Sak ni gudaw. Ti kaunaan na katugangan ni din siyaw. Wan, amok, tamairupaan ka. Si katay na barbartek, idi kasarda Densyo kan ti anak ko. Tay sumanala na bartek.
Ay, Imbagada ide asikati muna a katugangan ni Densyo. Apay, anyat gagaram iti manugang ko. ay, kwa. Ag-eskwela nga mina, hindi putot ng apo ka. Kat dumawat ako di paggatang ko, hindi masapsapol na. Amin mo't lakit din, dawatan nyo kin ni Densyo. Ay, kahit talaga kasta pagrebengan natin mang suporta iti putot na. Wan, ngamdakdakal tit itad na kada kayo. Dapat, ti anak ko ti kadakkalan iti bingay. Saan mo, tagpapadamatan ti pamayan ni Densyo amang bingay iti sweldo na. Dapat, 50% kin ni Melba. Tasag 25% kayo mo't iti dayjay a Delpina. Nay, apay nga kasta. Kahit saan matakabit na kitang may ka ni Delpina. Nararigay, dahil di anak ko kit di pa iti original nga asawa ni Densyo. Ta isuti mo nang inkasar na. Why? Pudnaw, timbaga ni kakagudaw. Itayak pa'y ngagdangdangag dita kalsada iti saritaan yaw. Isungay masidagak tanay. Sa balay mo titinorti pa nagsaumon, sika padak ka bakit? Ha? May katlulaan ta anak mo ngayong kasar ni Densyo. Isotan na ang mati pa nagsasaum Natayan, dagiti anak yo. Isong awanan ti karbungan da iti manugang ko. Kat, dagitap po kumingay. Awanan, karbangan da ka ni Densyo. Madi matikas tang ibagbagam amay. May katlo kala katugangan ni Densyo ngam kunamala na sino ka na naturay. Nagalas katugali mo. Nanang, tatang, gusto ko maraitan. Di kay aga-apa Pagsasaritaan tayo anay bagday to, isa na kasta. Grabe mga minday ta kabarbaraw akatugangam din siya. Naturay launay. Kaslamawan ser-serbi dagita po kumikangkan. Tati kaya natila ang anak na ti suportaram. Alala, sumra kayo. Tadi ti unag ti pagsasaritaan tayo. Ha? Tani, kita anda kayo Ay. nang kita tao di tarwar. Kunaknusan ko amaurnos tinagbabaitan dagiti Tallo a katugangak ngam dim ngagdametla kanyak kat imanugod da iti kayat ko ama pasamak. Napagkapyak matla ida kat itamayatan tilin nanganda. Kat kasi ti ingkarik kadakwada, sana ka nagliway anang tadi ti suporta kadagiti putot ko nga pukuda, iso agaggagatak pa iti agtrabaho tapno adapang suportak kadagiti anak ko. Alakastan, tigayem mo, Densyo. Alagagayam ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Bianang! Musical scoring Eli Palacio. Inyornos parity script kaniti drama ti gayam yo JENA ALMOITE. Isagsagot matlaan kada kayo to YouTube channel JENA ALMOITE Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.